There was a divine exchange in that cross. Hubo un intercambio divino en la cruz So that you and I may live forever. para que tú y yo vivamos para siempre. And there's nothing more beautiful in this world No hay nada más bello, tan hermoso, when Jesus pours His Spirit upon your heart. que cuando Jesús derrama su espíritu sobre tu corazón And He reveals to you His love for you. y Él revela a ti su amor por ti And He captivates you with His very own nature. y te capta su naturaleza. And you realize that He is the one you ought to live for the rest of your life. Tú reconoces que Él es el quien quieres vivir por Él. You realize Tú reconoces that no one in this world que no hay nadie en este mundo loves you the way He does. que te ama como Él te ama. But Jesus wants you to know tonight and to never doubt this, that His love for you is everlasting, unconditional. Pero Jesús te quiere dejar saber que su amor por ti permanece y es He loves incondicional. your heart. Él ama tu corazón. He loves who you are. Él ama quien tú eres. And He not only wants you to know that He Y loves no you, solo quiere que tú sepas eso, but He, the Bible says, demonstrated His love for you. pero la Biblia dice que Él demostró su amor por ti. That while we were still sinners, Que aún siendo pecadores, Christ died for us. Cristo murió por nosotros. The cross La cruz is the demonstration, es la demostración, the greatest demonstration la demostración más grande of love in history. de amor en la historia. And it's God telling you, Y es Dios diciéndote a ti, I love you. yo te amo. And when the Holy Spirit reveals this love to your heart, Y el Espíritu Santo revela este amor a tu corazón. the response in our hearts La respuesta a nuestro corazón should be to love Him. es de amarle a Él. You must make a decision tonight. Tú necesitas tomar una decisión en esta noche. I'm gonna love Him Yo le voy a amar above all others. sobre todo. I'm gonna love Jesus. Voy a amar a Jesús. That is the purpose of my life. Ese es el propósito de mi vida. Today Hoy and for the rest of my life, para el resto de mi vida. I'm gonna love Him with all of my heart, Y le voy a amar a Dios con todo mi all of my corazón, mind, all of my toda mi strength. mente. From Denver, Colorado, the youth of the United States belongs to Jesus.